तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दोगान के मुताबिक आलमी बरादरी के लिए जरूरी है कि वो आवाम के बेहतरीन मफाद में काम करे। उन्होंने अफगानिस्तान में इंतजामिया की अदम मौजूदगी से पैदा हुई खला को खत्म करने और जिंदगी को मामूल पर लाने के लिए सिक्योरिटी को मजबूत बनाने की अहमियत पर जोर दिया है। अर्दोगान ने मजीद कहा कि तालिबान के हालिया बयानात से मोहतात उम्मीद के साथ राब्ता किया जाना चाहिए। मशरिकी तुर्की में उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान को एक ऐसी हुकूमत की जरूरत है जो वसी और जामा हो और मुआशरे के तमाम शोबों की इक्कासी करे। अर्दोगान ने मजीद कहा कि तुर्की के मगरबी सरहदों पर नए ड्रामों से बचने के लिए एक मुस्तहकम अफगानिस्तान जरूरी है। Afganistan'a ilişkin atacağı adımlar büyük önem taşıyor. Afganistan'da birinci öncelik halkın güvenliğinin tesis edilmesi için otorite boşluğunun giderilmesi ve hayatın normalleştirilmesi olmalıdır. Afganistan'da tüm toplum kesimlerini yansıtan kapsayıcı ve kucaklayıcı bir yönetimin kurulması gerekiyor. Taliban liderlerinden gelen mesajlara şimdilik ihtiyatlı bir iyimserlikle yaklaşıyoruz. Elbette önümüzdeki sürecin nasıl şekilleneceğini Taliban'ın sözleri değil, icraatları, eylemleri ve atacağı adımlar belirleyecektir. Ülkemizin batı sınırlarında yeni dramların yaşanmaması için göç baskısının azaltılması, bunun içinde Afganistan'ın istikrara kavuşması önem taşıyor. Türkiye bu amaç doğrultusunda Afganistan'daki tüm taraflarla yakın diyalog içinde olmaya devam ediyor.